E ci auguriamo di vederci ancora una prossima volta, magari più vicino. Grazie per averci fatto compagnia e buonanotte a tutti quanti. Grazie. Grazie.